Kardom jirpi jirpo atum, non neli kedo lake dak West Karbi Anglong Jirikindeng, Jirikindeng lo, Jirikindeng alo non dak bojar kimi do lasi. Neli dak pini si kevang chenglang lasi bojar mat ke non mat adim mesen, lasi nanglang do non, nangpaklang ponpo. Lapen adim ta mesen. Lapen hormu sa mesen lo. Lasi nanglitum kadokave ta nanglang do non. Neli bojar kangton nangpaklang ponpo. Jo, lahei mart atupik lo jo, ladak ke second hand jor adim lo. Jo. Lo mesen sen. Nanglitum ta vang vang tame. Dak ke ok jor adim. Ok jo. Bipi si kenangji ma dak dolo, sandal ta dak do jo, biscuit, jang kadokave han itum tame dolo, manthu ta dak dolo. Jo, bipi si nangji ma. Peri ta do, jo. Lake manthu. Manthu jo lake. Adim thelang jo, lapu adim kedolang, adim dopik lang, arni ta sopi. Jo lake hotel along, laso hotel alongsi neli ta lutpo. Laso hotel along lang nam lang, kopi hormu tong done. Jo. Nangli ke dak Upilangso asor lo ke dei? Neli ke Upilangso Borgomra lo. Oh, lasi non dak bojar kebi ko-an ajir dingtang lo ne? Na, ningkan isi plengple, non jithiru thom lote ningkan isi plengpo. Kalang dei. Lapen non kedo-an thangthek bo, non huri ave bohong ave, non ko ingsam jin dobom lang bo? Ingsam jin pen salai bom lang, lapen ha nangbilo pen asap an ingroi ta tiko kelang. Lapen hormu ta sel pikpik dei. Hormu ta sel pik. Ah, ta, ta. Choro lo. Lasi kadokave rat, dak ampi amreng angbong aboyar lo pusi netum Upilangso aboyar de. Laso angbong aboyar lo pusi netum ke Upilangso asor pen Sarocha lapen Baida lapen ke Khendilir, Mukonor, Mukhim, la-an ke Upilangso aboyar pura punanelo ke itum aboyar lo pusi punangpo. Kalang lo, choro lo. Karbi Anglong along atoknai Upilangso helo. Kalang. West Karbi Anglong along ke atoknai. Kalang, West Karbi Anglong. Upilangso PS along. Sitame netum dak rat kadokave lapen party kadokave pen cherap klang, party organization lapen public organization pensi labangso aboyar pechun ponlo. Lasi non netum laso aboyar opening ke February 2 tarik kedamtang. Oh, ta. Oh, 2021. Kalang. February. Oh, lasi February. Lake opening lo labangso West Karbi Anglong, Upilangso PS along boyar abang ke. Sitame labangso aboyar aphan abang ke tovar abang si kasiksak, sitame tovar abang. Tovar ta non mebomlo. Tovar abang ta non mebompo. Bang nangtiarpo. Alo. Lapen abang ke dak boyar market shed kadokave sitame netum isi a-plate thikthedelang. Laso jongsi dolo pute dak market ta kadokave seta party organization pen laso nangthikpo pusi bang sar atum ta pulo.